Şübesiz ki, dekorativ-ameliy sanatnıñ eñ güzel vastalarından birisi nağıştır. Nağış, qadimiy anenelerimizni vaqıt içinden alıp kelip keçmişke alıp kete. Onıñ er bir örnegi, er bir işareti ve timsali bizim tarihımıznıñ parçasıdır. Milliy örneklerimiz zengin ve küçlü mananı ifade ete. Venera Capparova eki yıl devamında nağış eterek öz işlerine küneş kibi aydın göñülini bere, ustalığını daa da mükemmelleştirmek tırışa. Siz qaç yaşından başlap nağışlaysıñız ve nasıl bu nağışqa sevgi sizge keldi? Qırımğa kelgen soñ çoq vaqıt iş tapmadım. Pek özüme bir kere kördim nağışın i yüreğime aldım, şto özüm de ondan eglenecem. 65 yaşım toldurğanda taptım qayda nağışqa mümkün ögrenme i ögrendim. Mına bu künge eki yıl oldı. Bir beş ay ögrendim, nu, eki yıl endi oldı, nasıl men nağışlayım. Qırımtatar nağışı, eto bükleme, bükme i mıqlama. A kim sizni ögretti? Bağçasarayda bar Zarema oca. Arslan degen molodejnıy tsentrde olar bu mıqlamanı prepodavat ete ediler. Pek yahşı oca. Çoq sağ olsun. Men oğa pek cin yürekten sağlıq-selâmetlik dileyim, потому что öyle bir lezetli, tatlı bizge ögretti, imенно bu tatar nas vışivkanı berme, ögretti nasıl kerek yürekten tikmege, ştobı tikkende quvanıp, Öyle bir tikmey kerek, ştobı niyetiñ qalsın vışivkada. Niyet ettim bütün meni soylarıma, balalarıma, torunlarıma özümi tüsün qaldırma. Onıñ içün men bütün uje tikmeye alğanda başlama, men bilem kimge onı niyetleyim. İ özüm sağlıq-selâmetlikten oturıp işleyim. Neçün desem, men onı tikkende niyet etem, ştobu o adamın bahtlı çaslı olsun, künleri yahşı keçsin, ömrü uzun olsun, i menim nağışım oğa quvandırsın onı. Kimlerge şimdi tiktiñiz? Men tiktim, birinci nağışım feska, fes, özüm qızıma, Sayde qızıma, ortancı qızım Sayde, oğa tiktim. Quran qapı, birinci Quran qapını torunçoma, Feride torunçoma işlep berdim. Ondan soñ aqayım tarafından soyları bar. Nu, olar bizge pek yaqın, biz çoq barışamız. Olarğa episine birer kılaç işlep berdim. Nu, onı bir tizesi bar, eto, tatası, biz odan pek, men odan pek yahşı aram, men oğa daa bir fes işlep berdim. A siziñ birinci işiñiz, siz ayttıñız, festir. Bu Sayde qızıñızğa, e? O, şu ornamentke neler köstermek istediñiz? Men feske Öyle bir ornament qoydıq, Zarema ocama ögretti, beraber onı tizdik, anar, eto, anar, apay, qız, i onıñ yanına qoydıq tülpan. Öyle niyet etip, ştobu meni qızım bahtlı-çaslı olsun, anardayın açılsın, i yanına yahşı, onı sevgen, kötergen aqayı olsun. Ele niyetten o fesin tiktim. A torunçığıñızğa Quran qapı yaptıñız. Nasıl ornamentler anda olğandı? Nu, Quran qapı üçke bölüne. Quran qapını tikkende üçke bölesiz. Neçün desem, kerek anda qoyma qaynata, qaynana. Olacaq aqayın, потому что o da endin soñ aqayğa çıqacaq, i özüni eyle bir bereket qoyma kerek. Niyetledim, ştobı menim torunçom bahtlı-çaslı olsun. Onı işlegende Alladan soradım, torunım bahtlı-çaslı olsun. Qorandalı olsun, balalı, çağalı olsun. Anasın, babasın pek sevsin i qaynasınan, qaynatasınan, qaynanasınan bahtlı-çaslı yaşasınlar, mabet i bir nikahtan hart olsun. Siz aslında böyle işler yapqanda nasıl sizde fikirler peyda ola? Siz onıñ böyle leyhası sizde bar ya da böyle bir improvizatsiya kibi çıqa sizde yapqanda? Bilesiz, men tikmeye başlanda, nasıl aytayım sizge, kökten kak budto bir ilham kele, bu yerin kerek bele yapma, bu yerin kerek bele yapma, soñ yahşı olur. I deystvitelno, men diñleyim, başlayım işleme, i niyetlerim başqa ola. Men özüm, bilesiz, pek begenip yapam. Ele vaqıt ola, bütün gece oturam, vot turamayım. İşleyim, işleyim, i saba vaqıt açılğanı daje duymayım. Yani böyle güzel nağışlar yapmaq içün sizge ilham kerek, şimdi aytqanıñızğa köre. Amma ne vaqıt, aynı nasıl vaqıtta sizge ilham kele? Belki böyle bir güzel vaqalar olğanda ya da aksine, negativ böyle bir şey? Yoq, negativ vaqıt olğanda men voobşe oturmayım tikmege. Sağlom olğanda, hasta olsam da voobşe oturmayım tikmege. Neçün deseñiz, onı kerek yapma yürekten. Özüm yapqan işim külsin i bergen adamıma Bereket ketirsin, onıñ öñe yahşılıq olsun. Ele niyetten tikem. Men, naprimer, qardaşıma tiktim pano. O panonıñ adı Sülük. Sülük, o tikken, tikkende qardaşıma baht, çast tiledim, savluq. O ele ketire. Onıñ içün onıñ pozitiv tarafı bar. Eki dane fes Saydiyan dostu bar edi, maña nemetti, men tiktim onı tatasına i qızına. O eki fes kitti Tümenge. Bir dostum bar, o qırımtatar dügür, çufut. Onı Torunço bar. Oğa men klaç tiktim, o tap İzrailge kitti. I özüne pozitiv nastroyeniyesi, sağlıq, selâmetlik olsun, o men, men yaşımda, oğa da sülük tikip berdim nağışlap. Venera hanım bahşış etmege pek seve. Onıñ bütün işleri öz saibini taptı. Güzel nağışlar bütün qoranta azalarına, soy-soplarına mahsus yapılıp, bahşış olaraq darqatıldı. Bu Quran qapını men bağışladım özümniñ eñ büyük torunıma. Bıltır meni Fevzi torunım evlendi. Ağır nişan bergende söz men ayttım, Quran qapı barıp aqçığa almañız, men özüm kelinimizge toqup berim. Bu Quran qapı üçke bölüne. Aşağıda qaynata, qaynana, töpede kelin. Kelin gül. Bu lâle oğlan. Gül qaynana, badem, bademçikler qızlar, olacaq qızları. Bereket qoydım, bereketli olsun, pul qoydım, pullı olsunlar. Yüreçikler, yürekleri bir-birine daima yaqın olsun. Episi bu yerde, bütün episi bu yerde, yer. Mına bu risunka, yer. Elmaroçka, al, qoy, balam. Fesini alıp ber maña. Bu fesin men daa ögrengende toqudım Sayde qızıma. Mında nar, bereket, lâle. Nar, apay kişi, lâle, ahay kişi. Beraber bahtlı-çaslı yaşasınlar. Töpeydeki vışivkası, balam, o Allañ niyeti doğru adamğa kele. Onıñ içün böyle vışivka. Nağışlamaq istidatlı qadın içün büyük quvançtır. Böyle vaqıt Venera hanım tılsımlı dünyağa dala. Mıqlama ve bükme tehnikasınen yapılğan şeyleri ise aqiqaten büyük ayranlıqqa lâyıqtır. İş ketişatı onıñ incelikleri aqqında memnüyetliknen paylaşa. Şimdi neniñ üstünden çalışasıñız? Elnara, doçka, vot ya hoçu obyasnit. Vot na etom stanke ya snaçala natягиваю material, potom ukladyvayu barhat. No k nemu eşö est predvaritelnaya rabota. Mı na kalku nanosim risunok, nu takoy, kakoy. Желаем. Я здесь я выбрала такой рисунок. Моя племянница захотела сама, чтобы выглядело как большой цветок. Я ей выбрала цветок. Мужа я ей выбрала тюльпан. Вокруг у них свекровь и свекор. Дети, чтобы у них были. Это миндаль. И им сердечки. Когда все это наложено на станок, сначала клеится, картон вырезается, потом приклеивается, а потом эту кальку, вот это все я пришиваю, вот видите, как это все пришито. Потом я начинаю убирать кальку, полностью очищаю этот материал, чтобы остался только материал и картон. Кальки ни одного кусочка не должно быть. Когда это все заканчивается, вот на такие натягивается нитка. Она должна быть в 6 штук. Эти 6 ниточек мы вдеваем в иголку и потом начинаем шить. Нитка вдевается в иголку и начинается работа. Махлама и букме. Это у меня махлама. А чем отличается махлама от букме? Махлама это 6 ниточек, а букме это крученная золотая нитка. Золотые нитки вот в таких катушках продаются. Вот. Ну, все зависит. Еще крымско-татарской вышивки делается как акцент, чтобы было все ровно, нежно. Никогда яркие цвета не бывают. В основном пастельные тона. Сейчас хочу вам показать, как я вышиваю. Ну, чтобы вышивать, нужно не только золотая нитка, вот азерлемедок, но еще и нитка под цвет, потому что золотая нитка идет только сверху. Смотри, Ильнара. Начинаю вышивать. Например, когда очищу, сейчас просто я показываю вам, вот золотую нитку я беру вот так. Она идет у нас только сверху. Только сверху. Видите? А нижняя закрепляется другой ниткой. Но эта нитка нижняя вообще не должна, чтобы ее было видно. Кроме этого, это вот махлама, когда 6 ниточек. Как хотим, укладываем ровненько. Но кроме этого есть еще букме. Эту нитку мы делаем сами. Мы ее можем любой толщины сделать. Хотим из 4 ниток, хотим из 8, хотим из 12. От толщины нитки и от желания будет зависеть, как мы это положим. Er sanat, edebiyat işi, umumen yaratıcılıq öz seyirci ya da mühlisini tapa. Em de er insanğa çeşit teessuratlarnı qaldıra. Venera hanımnıñ nağışları küneş parçasıdır. Özü olğanı kibi güzel, samimiy, açıq ve aydındır. Aynı böyle duyğularnı onıñ eserleri tasvirley.